কারেন্ট নাই, ঠিক আছে, তার, তার, তার দেখতে এলো। এই যে, এটা তো ভেঙে গেছে, এটা ভেঙে গেছে। এটা তো এটা তো আমরা পারি। বারবার এই উল্টা পাল্টা, উল্টা পাল্টা করে গাছ চলেছে, তার লগে। কারেন্ট নাই, ঠিক আছে, তার, তার, তার দেখতে এলো। এই যে, এটা তো ভেঙে গেছে, এটা ভেঙে গেছে। এটা তো এটা তো আমরা পারি। বারবার এই উল্টা পাল্টা, উল্টা পাল্টা করে গাছ চলেছে, তার লগে। Class 10, 12 painani bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, ani bagwi dai free nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi.